wawazifumu lenda bwana nkhani yokuzana ndi mnyamata amene anapha mnzake chifukwa cha mkazi. Komanso ndakambe za nkhani imeneyi chonda azifumu tapitani ku TikTok mukampange follow Alisu 557. Mkulu ameneyu amapanga post ma videos athu. Chonda azifumu mpangeni follow. Ndi nkhani yake ili motere. Nkhani yake ndiyokuzana ndi Faith Olamide komanso George. Faith Olamide ankapanga chibwenzi ndi George ndipo akhala panga chibwenzi kwa nthawi yayitali. Koma zinthu zinasintha mu chaka cha 2025 pa 24 December pamene George adamuimbira foni Faith kumuwuza kuti ndimafuna ubwere ku nyumba, ndipo Faith adayankha kuti okay yabwino ndibwera koma ndisambe kaye. Atamaliza kusamba adamuimbira foni George kuti ndifuna ndizibwera, ndipo George anati okay yabwino ndili pa deni undipeza. Ali munjira Okada kapena kuti KK inamuomba anamtengera ku chipatala. Atafika ku chipatala anayimbira foni makolo ake a Faith kuti mwana wanu wachita ngozi, mayi ake anapita kumene kuchako. Atamuona mayi ake aja anayimbiranso foni George anapita ndi ku chipatala kuja kumafunika ndalama zambiri kwambiri. Mayi ake aja sakanatha kukwanitsa okha, amafuna wina wake kuti awathandizire. Zotsatira zake George atamva izi anasiya kupita kuchipatala kuja, anasiya kumuona mkazi wake uja amene ali chibwenzi chake. Ndi mayi ake aja akhala ali kuchipatala kuja pamodzi ndi Faith mpaka na Faith anatuluka, ndalama ija anapereka. Atatuluka mphekesera zidayamba kumveka kuti Faith watuluka kuchipatala. George atamva izi anapanga chiganizo chopita kwa Faith kukamuwuza kuti tipitirize opanga chibwenzi. Atamuona kuti ali bwino penepo adamuwuza tipitirize opanga chibwenzi ngati kalekale, wekha ukudziwa timakondana kwambiri, tiye tipitirize. Kenako Faith anamuwuza George uziwa chani, ine panopa sindikukufuna and yoruziwe ndichi panopa ndili ndi chibwenzi ndi munthu wina, sindikukufunanso iweyo udandithawa panga zako. Ndi George sankamvetsetsa, ankankakamirabe ndani Faith. Anapita kwa mayi ake a Faith kukafotokozera kuti ndimafuna mwana wanu ndine tipitirize opanga chibwenzi. Mayi ake a Faith anamuwuza kuti ine mwana wanga singampangire chisankho, iweyo udamuthawa ali m'mavuto, even ineyo sindikukufuna kazipita. Adanthamangitsa. Zotsatira zake George anati okay yabwino, anawasungira anthu aja mangawa. Ndi amakhala ye ndi Faith nkulu amapanga chibwenzi ndi Godwin analinso mnyamata wina amene amakhala around kwa Faith. Ndi Jijo atamva izi zotsatira zake anapeza nyamata, anapanga chiganizo chofuna kumpanga kidnap Godwin ndi cholinga choti Faith akhale wake. Ndi anyamata aja anapanga kidnap Godwin, anampititsa ku chinyumba chosatha. Zotsatira zake anammenyamenya mwatsoka, adafira komweko. Koma iwo cholinga chawo sichinali choti amuphe, chinali choti angomuzunzazuza nkumusiya. Zotsatira zake anamusiya ku nyumba kuja, anthu aja anathawa. Koma akuthawa mmodzi mwa anyamata aja adatenga foni ya Godwin. George sankaziwa zimenezi. Ndi kenako apolisi anapeza thupi la Godwin lilipoterepo. Kenako anambofufuza apha ndani munthuyu. Akufufuza ndinopeza zoti nyamata uja amene anatenga foni ya Godwin anakayigulitsa foni ija kwa munthu wina. Ndi apolisi atapanga track foni ija anampeza munthu wogula uja. Atampitira munthu wogula uja anayamba kumufunsa mafunso, foni unayipeza bwanji? Iye uja ananena kuti foni anandigulitsa ndi wina wake, kumatchula nzake wa George. Apolisi atamfikira nzake wa George sadakana naye, anavomereza foni imeneyi inali ya ine, ndipo foni ndinayitenga kwa ndani? Kwa Godwin. Zotsatira zake anamumanga. Atamumanga iye uja anawulula kuti sina ine ndekha, panalinso munthu wina amene anatiwuza kuti timuphe Godwin amene ali George. Zotsatira zake Georgeso wamangidwa pa mulandu wokupha Godwin chifukwa cha Faith. Ndiyenda bwana nkhani imeneyi ndi cholinga choti anyamata ena akimutengera phunziro. Akuluakulu musanayambopanga chibwenzi ndi munthu fufuzeni kaye kuti ex wake ndi ndani ndipo chibwenzi yawo chinatha motani. Fapala anthu ena ake omawuza zoti sindikufuna, koma zotsatira zake amakukakamira. Ndi ena amatha kupanga chipongwe we mkaziwe kapena amapanga munthu wobwerayo. Chisanzo apapa Godwin anapangidwa chipongwe chifukwa cha zinthu zoti sizimukhuza. Kumene amayambana anthuwa iye kunalibewo, anangofera zaini. Akuluakulu musanapange chibwenzi ndi munthu fufuzani kaye
kuti pamalopa analipo ndani ndipo anachokapo bwanji, osamangopanga chibwenzi usanafufuze ndiye makamba zimenezo nthawi zonse.